Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umat Kristian kelihatan terdesak walau apapun alasan untuk membenarkan penggunaan kalimat Allah di dalam Bible. Justru, jika sesiapa pun yang mau membantah, maka bantahlah penjelasan ini. Saya katakan bahawa The Bible Society of Malaysia sekalipun tidak faham atau pura-pura tidak faham apa itu makna dari kata Allah, Ilah, Tuhan, Dewa dan sebagainya. Sedangkan dalam Bible terjemahan lama Keluaran 1954, nama Allah juga telah digunakan, namun ianya berdasarkan penggunaan istilah yang benar. Penggunaan nama Allah dalam terjemahan lama tidak mengelirukan, malah masih diterima oleh umat Islam. Apa perlunya pihak Kristian menggunakan kalimah Allah? Apatah lagi yang disalahartikan? Bukankah kalimah Allah datangnya dari kitab suci Al-Quran serta berbahasa Arab? Kenapa pihak Kristian tidak menggunakan kalimah dari sumbernya yang asli seperti Elohim, Adonai, Elaha, Elah, Theos, Tuhan, God, Lord dan lain-lain yang sesuai dengan istilah dan selari dengan maknanya? Apakah Bible Kristian akan hilang kesuciannya tanpa menggunakan kalimah Allah? The Bible Society of Malaysia cuba menukar makna kalimah Allah bukan pada posisi asalnya. Di sini sangat jelas bahawa pihak Kristian mempunyai niat jahat lagi tersembunyi dan dengan sengaja untuk mengelirukan umat Islam, khususnya yang kurang pengetahuan agamanya, untuk jadikan mangsa. Untuk penjelasan seterusnya, jom tonton video ini sehingga selesai. Yang sebenarnya Bible asal bukan ditulis dalam bahasa Inggeris atau dia ditulis dalam bahasa Greek dan Latin. Dan dalam bahasa Greek dan Latin tidak ada perkataan Allah. Jadi, kita tidak mungkin bisa terima penggunaan mereka dengan sebutan Allah berbeda dengan penggunaan istilah Allah bagi seorang muslim. Meskipun dengan istilah yang sama, tapi makna berbeda 360 derajat. Sampailah sepanjang Bible ini saya tidak bertemu perkataan Allah. Kehadiran agama Kristian di Nusantara tidak dapat dilepaskan dari masuknya kolonialisme. Mereka hadir dalam ruangan yang telah terisi. Akan tetapi, kerana mendapat dukungan dari penguasa kolonial, maka eksistensinya pun tidak dapat dinafikan begitu saja. Sebagai negara yang agama rasminya ialah Islam, Kerajaan Malaysia mengharamkan penggunaan Bible berbahasa Indonesia dan Bible berbahasa Melayu, yang kedua-duanya dikenali sebagai Alkitab. Pengharamannya itu adalah kerana Melayu telah mengiktiraf bangsa mereka sebagai Islam sepenuhnya, termasuk seluruh aspek kehidupan bangsa Melayu itu didedikasikan kepada Islam. Dalam terjemahan Alkitab versi lama dan kitab suci Injil terjemahan Salaber, sebutan untuk satu-satunya Tuhan dalam Alkitab ialah Allah. Namun, dalam Alkitab versi terbaru, Allah yang merupakan nama khas bagi satu-satunya Tuhan telah dirubah menjadi sebutan Tuhan. Inilah yang menjadi isu pokok dan persoalan utama kenapa umat Islam menentang penggunaan kalimah Allah dalam Alkitab. Setelah kemerdekaan Indonesia pada tahun 1945 dan Malaysia pada tahun 1957, perkembangan bahasa Melayu mengambil arah yang tersendiri di antara kedua negara tersebut. Pada awal zaman kemerdekaan kedua negara tersebut, versi Alkitab yang lazimnya dipakai oleh umat Kristen adalah Alkitab Salaber terbitan tahun 1912 dan Alkitab terjemahan lama 1958 yang menggabungkan Perjanjian Lama Kelingket 1870 dan Perjanjian Baru Bode terbitan 1938 di dalam satu edisi. Alkitab Ender yang diterbitkan oleh Gereja Katolik Roma Indonesia tahun 1968 dan Alkitab Terjemahan Baru tahun 1974 yang diterbitkan oleh Lembaga Alkitab Indonesia adalah usaha yang pertama untuk menerjemahkan dan menerbitkan Alkitab di dalam bahasa Indonesia moden. Pada masa yang sama, Persatuan Alkitab Singapura, Brunei dan Malaysia menerbitkan Perjanjian Baru Berita Baik 1974 di dalam bahasa Indonesia moden
yang kemudiannya disusul dengan penerbitan edisi Alkitab terbaik yang merangkum teks penerjemahan baru Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru di dalam bahasa Indonesia moden pada tahun 1987, dan penerbitan edisi Alkitab terbaik yang merangkum teks penerjemahan baru Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru dalam bahasa Malaysia moden pada tahun 1987. Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru dalam bahasa Malaysia moden pada tahun 1987. William Giddelston Selabere adalah salah seorang penerjemah Alkitab dalam bahasa Melayu moden. Pada tahun 1897, Selabere berhasil mencetak Injil Matius dalam bahasa Melayu moden dengan memakai aksara Latin. Agama Yahudi merupakan agama monoteisme yang berpegang kepada kepercayaan bahawa Tuhan adalah satu dan tunggal, yakni Tauhid, dan merupakan salah satu agama dari keluarga agama Samawi. Dalam agama Yahudi, kalimat aku adalah aku dalam Alkitab Ibrani dan Tetragrammaton Yahweh digunakan sebagai nama Tuhannya. Umat Yahudi menganggap nama Tuhannya terlalu suci untuk disebut, maka biasanya mereka menyebut Tuhan dengan gelar Elohim, Adonai atau Hashim. Dalam agama Kristian, Yahweh dan Yahwa kadangkala digunakan sebagai hasil vokalisasi dari singkatan kata YHWH. Dalam terjemahan Indonesia dan Melayu moden, nama Tuhan bagi Kristen ialah Tuhan. Kadangkala istilah ilah digunakan untuk sebutan bagi Tuhan. Malangnya kata Allah juga dirujuk sebagai sebutan bagi Tuhan yang sifatnya setaraf dengan dewa. Dalam bahasa Arab, nama Allah digunakan, dan kerana predominasi Islam di antara para penutur bahasa Arab, maka nama Allah memiliki konotasi dengan kepercayaan dan kebudayaan Islam. Mari kita lihat beberapa terjemahan awal tentang penggunaan kalimah Allah, terutamanya dari Perjanjian Baru Selabere terbitan 1912 dan Alkitab Terjemahan Lama 1954. Perhatikan di Matius 22:37 dari Terjemahan Lama tahun 1954. Maka kata Yesus kepadanya, hendaklah engkau mengasihi Allah Tuhanmu dengan sebulat-bulat hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan sepenuh akal. Perhatikan pula Terjemahan Selabere 1912. Maka kata Isa kepadanya, hendaklah engkau mengasihi Allah Tuhanmu dengan sebulat-bulat hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segala ingatanmu. Dari terjemahan Perjanjian Baru Selabere dan Alkitab Terjemahan Lama, jelas penggunaan kalimah Allah masih setanding dengan kata Yahweh atau Tuhan itu sendiri. Namun, apakah yang telah berlaku dengan penggunaan kalimah Allah dalam Alkitab versi terkini? Ayuh kita semak bersama. Projek penterjemahan Alkitab ke dalam bahasa Malaysia dimulai pada tahun 1974. Perjanjian Baru berbahasa Malaysia diterbitkan pada tahun 1976, manakala Perjanjian Lama berbahasa Malaysia disempurnakan pada tahun 1981. Alkitab berbahasa Malaysia lengkap diterbitkan pada tahun 1987 oleh The Bible Society of Singapore, Malaysia and Brunei. Kemudian, Alkitab berbahasa Malaysia itu disemak dan diperbaiki mulai tahun 1990. Terjemahan Alkitab ke dalam bahasa Melayu seolah-olah merubah pemahaman dari terjemahan bahasa Melayu yang terdahulu kepada definisi Allah yang amat bertentangan sama sekali, sama ada secara bahasa, etika dan amalan beragama. Jika sebelum ini penggunaan kalimah Allah dari Perjanjian Baru Selabere dan Alkitab Terjemahan Lama masih digunakan dalam konteks yang benar dan diterima oleh umat Islam. Dari ayat yang sama, yakni Matius 22:37, sila perhatikan terjemahan dari Alkitab Berita Baik. Yesus menjawab, kasihilah Tuhan Allahmu dengan sepenuh hatimu, dengan segenap jiwamu
dan dengan seluruh akalmu. Sekali baca, mungkin tidak nampak perbezaan. Namun jika diteliti, jelas ia bertentangan 360 darjah dari makna dan maksud asalnya. Dari terjemahan lama, iaitu Allah Tuhanmu, kini telah diterjemahkan ke dalam bahasa Malaysia menjadi Tuhan Allahmu. Lalu, terjemahan mana yang benar? Allah Tuhanmu atau Tuhan Allahmu? Ya, yang benar pasti adalah Allah Tuhan. Yang diterjemahkan menjadi Tuhan ke dalam bahasa Malaysia oleh The Bible Society of Malaysia sangat sembrono dan tidak beretika, kerana kalimah Allah itu sendiri merupakan nama khas atau khusus untuk satu-satunya Tuhan yang disembah oleh umat Islam. Persoalannya, kenapa The Bible Society of Malaysia dan umat Kristian perlu menggunakan kalimah Allah yang telah dipelintir menjadi Tuhan atau Dewa? Sedangkan banyak lagi nama-nama lain yang boleh digunakan pakai, iaitu nama dari sumber Alkitab itu sendiri. Kenapa tak guna istilah asal yang berbahasa Ibrani, Aram, Greek atau Inggeris? Lagipun Alkitab bukan berasal dari Arab, sebaliknya dari Palestin yang kini dikenali sebagai Israel. Kalau ini diterjemahkan yang bahasa Suryani ini ke dalam bahasa Arab, itu maksudnya sama dengan ilahi, ilahi, limada taraktani. Artinya, Tuhanku, Tuhanku, mengapa engkau meninggalkan aku? Jadi di situ Eli sama dengan ilahi, sama dengan Tuhanku. Ini sebetulnya orang Kristen pada tahun 1910 sudah tahu bahwa istilah Eli, Eloi, ilahi itu menunjuk pada Tuhan. Kalau ia pun konon nak guna istilah Arab, gunakanlah kata ilah sebagai sebutan untuk Tuhan dan bukannya Allah, kerana Allah itu adalah nama khas bagi satu-satunya ilah atau Tuhan bagi umat Islam. Sama ada sengaja atau tidak, The Bible Society of Malaysia telah melakukan kesilapan yang amat besar dalam penggunaan kalimah Allah sebagai sebutan bagi Tuhan atau Dewa. Tapi yang versi yang sekarang yang ditulis dengan aksara Latin bukan disebut Tuhanku, Tuhanku, mengapa engkau meninggalkan aku, tapi disebut Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku. Kalau kita yang Muslim mungkin melafalkannya Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku. Ini sesuatu kekeliruan yang sangat fatal. Mengapa fatal? Karena pada masa abad pertengahan
orang-orang Melayu di Asia Tenggara sudah paham bahwa istilah Allah itu adalah nama, bukan sebutan. Jadi istilah Eli Eli lama sabaktani itu bahasa Suryani yang diungkapkan oleh Jesus Christ di kayu salib, sepadan dengan terjemahan berbahasa Arab menyebutnya ilahi ilahi limada taraktani. Bahasa Melayu atau Indonesia versi yang lama diterjemahkan Tuhanku, Tuhanku, mengapa engkau meninggalkan aku. Itu sudah tepat. Akibatnya, ia telah mengelirukan bukan saja umat Islam dan Kristen itu sendiri, malah semua umat yang membuat rujukan Alkitab berbahasa Malaysia. Pencaplokan kalimat Allah yang bukan haknya menyebabkan kesukaran dalam menjelaskan konsep ketuhanan sebenar berdasarkan keyakinan atau kepercayaan agama masing-masing. Bagi kami, ia merupakan satu penipuan dan kedustaan yang nyata yang tujuannya untuk mengelirukan umat Islam, khususnya yang kurang pengetahuan tentang agamanya. The Bible Society of Malaysia telah merubah sebutan untuk Tuhan kepada Allah. Bagi mereka, Allah adalah ilah lain selain dari Tuhan atau God. Allah menurut mereka adalah Tuhan atau dewa yang boleh dijamakkan. Dan saya juga baru tahu, ternyata Lembaga Alkitab Malaysia penerbitannya juga di Jakarta. Jadi ini nampaknya ada link antara Indonesia dan Malaysia. Kaum Kristen di Indonesia dan di Malaysia membuat link bahwa apa yang disebut Allah itu jangan dimaknai sebagai nama, disebut saja sebagai sebutan. Sehingga tidak salah bila kalau kita mendengar istilah tiada Tuhan selain Allah, itu maksudnya Tuhan yang kita sembah itu bernama Allah. Tapi kalau dalam Alkitab maknanya bergeser. Apa? Disebutkan jangan ada padamu Allah-Allah lain selain Tuhan. Jadi kalau kita tidak ada Tuhan selain Allah, mereka sebut tidak ada Allah kecuali Tuhan. Kalau kita kata Allah itu boleh diguna untuk sebarang agama, itu tak tepat. Yang tepat ialah Allah, perkataan Allah itu bermula dengan agama Islam. Kalau ada pihak lain yang nak menggunakan nama itu, apa tujuannya selain daripada untuk menipu pemikiran supaya orang itu anggap agama ini sama dengan agama ini. Jadi tak mengapalah kalau kita terima. Unsur penipuan itu memang ada. Sebab itu kita tidak boleh terima. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Yang bermaksud, wahai ahli kitab, sesungguhnya telah datang kepada kamu Rasul kami, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan menerangkan kepada kamu banyak dari keterangan-keterangan dan hukum-hukum yang telah kamu sembunyikan dari kitab suci. Dan ia memaafkan kamu, yakni dengan tidak mendedahkan banyak perkara yang kamu sembunyikan. Sesungguhnya telah datang kepada kamu cahaya kebenaran, iaitu Nabi Muhammad daripada Allah, dan sebuah kitab yang Al-Quran yang jelas nyata keterangannya.